Hola papás y mamás, esta semana vamos a trabajar masoterapia facial y vamos a trabajar con diferentes texturas para ver la tolerancia que tienen los niños. Vamos a trabajar vocabulario categorial simple, partes del cuerpo, animales salvajes y domésticos, y con los más grandes vamos a trabajar y nominar las vocales. Para la actividad de la masoterapia vamos a comenzar trabajando con crema y además vamos a pasar diferentes texturas por el rostro de nuestros hijos. Esto lo pueden hacer con material que tengan en la casa, ya que sean de diferentes texturas y que pueden generar distintas reacciones. Tienen que tener ojo, sí, por ejemplo, con la tolerancia que tengan sus hijos o las dificultades que tengan táctil, y si ellos toleran o no toleran las diferentes texturas que vamos a pasar. La idea es que ellos no se incomoden y que puedan trabajar de buena forma. Lo primero que van a hacer es, con un poco de crema, se van a hidratar las manos, ¿ya? Le piden al niño que suba un poquito su cara y vamos a empezar a masajear. Desde el mentón, vamos a ir como hasta un punto como de la mandíbula y van a hacer el masaje hacia arriba y hacia abajo, hacia arriba y hacia abajo, hacia arriba y hacia abajo, arriba, abajo. Y eso lo van a repetir en el otro lado. Van a llegar hasta un punto de la mejilla y van a bajar, subir y bajar. La idea es que hagan una presión que pueda generar trabajo de la musculatura facial, pero tampoco una sobreestimulación ni dolor. ¿Ya? Esto se repite 10 veces por cada lado. Luego vamos a hacer masajes en la parte del mentón con sus dedos. ¿Ya? También repetir 10 veces. Vamos a tomar acá, estirar y como juntar, estirar, juntar, estirar, juntar, estirar y juntar. Lo mismo hacemos abajo, estiro, junto, estiro, junto, estiro, junto. ¿Ya? Esos son ciertos ejercicios que sirven para trabajar y empezar a mejorar la tonicidad facial en el caso de tener algún niño con un poco de hipotonía en el rostro. Para luego pasar con diferentes texturas que le tienen que pasar por la cara para ver qué tal está su resistencia a estas texturas. ¿Ya? Ustedes van probando con las distintas texturas y si ven que él tiene alguna dificultad con alguna de ellas, esa la dejan de utilizar. Y así van con todas. También pueden trabajar con temperaturas. Pasar, por ejemplo, un hielo o pasar algo que esté un poco más tibio. Esa es la primera actividad. Ahora vamos a comenzar con la actividad número 2 y ahora vamos a conocer las partes del cuerpo. Ya, atentos. ¿Cómo se llama esto? Cabeza. Muy bien. ¿Y para qué sirve la cabeza? Para pensar. Muy bien. Pero la idea es que tú digas, sirve para pensar. ¿Ya? Sirve para pensar. Perfecto. ¿Cómo se llama esto? Cuerpo. Cuerpo, ¿cierto? Cuerpo o tronco. ¿Y para qué sirve? Es para bailar. Sirve para bailar, ¿cierto? Sirve para mover el cuerpo. Muy bien. ¿Cómo se llama esto? Brazo. Brazo. ¿Y tenemos? Dos, ¿cierto? Entonces son brazos. ¿Y para qué sirven los brazos? Es para abrazar. Sirven para abrazar, ¿cierto? Y para tomar cosas. Muy bien. ¿Cómo se llaman estas? Manos. Manos. ¿Y para qué sirven las manos? Es para tocar. Sirven para tocar. Excelente. ¿Y estas cómo se llaman? Pierna. Bien. ¿Y para qué sirven? Para saltar. Bien, excelente. ¿Cómo se llama esto? Pie.
Bien. ¿Cuántos tenemos? 2. 2. ¿Y para qué sirven? Sirven para caminar y correr. Muy bien, excelente. Esas son todas las partes del cuerpo. Ahora vamos a conocer las partes de la cara. Muy bien. ¿Cómo se llama esta? Nariz. No, pues esta, ¿cómo se llama? Esta es la Cara. cara. Muy bien. ¿Cómo se llama este? Pelo. El pelo. ¿Y para qué sirve el pelo? Es para que no tenga frío y para que no tenga calor. Bien, ¿cierto? Nos sirve para protegernos del frío y del calor. Perfecto. ¿Cómo se llaman estos? Ojos. Bien. ¿Y para qué sirven? Para ver. Sirven para ver. Excelente. ¿Esta cómo se llama? Oreja. Bien. ¿Y para qué sirven las orejas? Para oír. Nos sirven para oír, para escuchar. Muy bien. ¿Cómo se llama esta? Nariz. Muy bien. ¿Y para qué sirve la nariz? Para oler. Excelente. Flores. Para las flores. ¿Cómo se llama esta? Boca. ¿Y para qué sirve? Sirve para comer y para hablar. Excelente. Muy bien. Ahora tienes que estudiar y no olvidar repasar este conocimiento que aprendimos en este video. Pero ahora les voy a dejar el link después para que ustedes revisen en YouTube un video que está relacionado con las partes del cuerpo, y este es sobre los sonidos que realiza nuestro cuerpo. Les voy a mostrar un poco sobre el video. La idea es que ustedes lo revisen completo con tranquilidad en su casa. Rafa, ¿tú sabes cómo se llama este sonido? Toser. Toser. ¿Cómo toses tú? Con el antebrazo. ¿Y ahí cómo es el sonido que tienes que hacer? Bien, excelente, perfecto. Muy bien. Ahora vamos a escuchar el otro. ¿Cómo se llama eso? Sonar. Sonársela. Nariz. Muy bien. ¿Y cómo te suenas tú? Con el papel. Con el papel, excelente. Vamos a ver el siguiente. ¿Qué es eso? Silbido. Silbido, es silbar, ¿cierto? ¿Y con qué parte de tu cuerpo silbas? Con la boca. ¿Sabes silbar? Sí. ¿Cómo es? Muy bien, excelente. ¿Qué es eso? Tiene sueño. Tiene sueño y eso se llama bostezar, ¿cierto? ¿Cómo hago el bostezo? A ver tú. Bien, excelente. ¿Qué está haciendo esa persona? Está durmiendo. Está durmiendo, está Canta. roncando. ¿Cómo roncas tú? Hazle esfuerzo, a ver cómo te sale. ¿No te da vergüenza? Ya, muy bien. Ya, excelente. Vamos a escuchar el siguiente sonido. ¿Qué es eso? Está riendo. Se está riendo. ¿Y cómo te ríes tú? ¿Cierto? Muy bien, excelente. En esta parte del video, la idea es que ustedes digan cómo se hace o cómo se llama el sonido, y le piden además a los niños que puedan repetir
el sonido que sale en el video, o si ustedes lo pueden hacer en vivo, le hacen el modelo y ellos tienen que repetir el sonido que ustedes hicieron. Esta es la vocal A. Para hacer el sonido A, tengo que abrir mi boca y decir A. muy bien. Esta es la vocal I. E. Y para hacer la vocal E, abro mi boca y mi lengua tiene que estar recogida y decir E. Perfecto. Esta es la vocal I. Y para hacer el sonido I, mis dientes se juntan un poco más y mi lengua se encoge y dice I. Perfecto. Esta es la vocal O. Y para hacer la O, mi boca hace como un círculo y dice O. Perfecto. Y esta es la vocal U. Y para hacer la U, mi boca se estira hacia adelante y dice U. Muy bien, perfecto.